Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para alim, para kiai sè abdhina molja'aghi sadhâjâna. Walaupun abdhina ta' nyebbhut asmana tong persèttonga, tentu saja ta' ngorangè penghormatan bân ta'zim dhâri abdhina. Dâ' ka tuan rumah, Pak sèra, Pak? Sèra? Dohiri. Pak Dohiri, sè mangkèn aghâbây mantan, insyaallah du pasang arèna. Bâdâ Ustadz Muhammad Ali bân rajina Siti Hafilah, sareng jhughân Ustadz Zubairi bân rajina Rizkiyah. Malar moghâ empa' orèng nèka dhuli andi' katoronan sadhâjâ. Dhuli èparèng kajembhârân sè samporna. Mangkèn la jembhâr, na polè nèka ojhân. Para rabu, para hadirin sadhâjâna, abdhina nyo'on pangapora dâteng terlambat. Mangkèn acara nèka empa' kaulâ, Pak. Bâdâ è Lèsong, kaulâ ta' dâteng ka Lèsong. Pas ghi' buru-buru mantan pangèrèman, kaulâ nyèpper sakejjhâ'. Pas dâ' kanto, marè nèka ghi' dâ' ka Tapang bâdâ acara Ikabah. Dhâddhi kaulâ nyo'on pangapora, mungkin ta' bisa cè' abiddhâ, ta' bisa cè' nyampornaaghi cè' sampornana dâ' ka tuan rumah. Tapè dâggi' malem nèka ghi' bâdâ pangajiânna ca'èpon. Dhâddhi ampon la saè. Para rabu, alhamdulillah mangkèn èparèng ojhân bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân nèka mungkin bân nèka tokang sarang ta' manding ara. Kèng mungkin mantan lakar lambâ' ngakanan neng cobik esseng ara, Pak. Ca'èpon nèka ojhân, ca'èpon. Ca'èpon sèra, ca'èpon watowan kassa. Bâ' maso' akal, èngghi ta' maso' akal, Pak. Adâ' hubunganna kana cobik bi' ojhân, tapè kadhâng-kadhâng bhârâng ta' maso' akal nèka tekka hajat, sih. Karena lakar sè nunju'aghi bahwa Allah sadhâjâ. Kaulâ jhughân pernah. Dhimèn kaulâ pernah sakè', ca'èpon dokter radang tenggorokan, manabi ca'èpon orèng Madhurâ kancèngan. Kaulâ sudah nyoba ka Mekkasân ala antibiotik sè larang, obaddhâ satengnga juta. Sampè' samènggu ta' bârâs. Pas bâdâ na'-kana' dâbâdhân nèka aberri' tao kaulâ, manabi kadhi nèka panyakèddhâ ra, biyasana ngala'aghi gelas, berri' aèng, berri' kancèng, sabâ' ènom. Bârâs. Ècoba bârâs ongghu. Kaulâ betul-betul kasambu' serius nèka. Hak nèka, makè asompa bârâs kaulâ. Ca'na kaulâ, rèya pangobatan tradisional makala pangobatan modern. Dhing sakè' polè coba, ta' mandhi. Serius nèka, sakalèyan nèka thok karo sè mandhi. Itu kaulâ mikir kadhâng bahwa tidak semua yang kita pikirkan itu betul, tidak semua yang betul itu kita pikirkan. Jadi, tergantung kondisina. Lah, mantan nèka, kaulâ sangat yakin 100% bahwa tuan rumah mantan nèka ta' terro mantan nèka ojhân. Tapè kaulâ ngabâlâ'âghi, jhâ' kedhi' kadâ', kaulâ sè bâkto amantan nèka ojhân. Karena nèka ojhânna rèsè'. Kaulâ rejekkè lancar, Pak. Ghâna kabin, alhamdulillah. Andi' Alphard, ya. Sèra onèng dhâggi' nèka, sèra Tan Ali nèka bân rajina, sè duwâ' pasang nèka, sèra onèng rejekkèna pas cè' lancar. Otang bânnya', nèka. Iyâ, pola pas andi' bânnè Alphard, pola dump truck, wah, possa nèka. Nèka èkennarè rejekkè la, kan. Sè penting bagaimana cara kita nyikapi nèka, Pak. Orèng nèka cem-macem, bâdâ orèng sè pesimis, bâdâ orèng sè optimis, bâdâ orèng sè nga'-tengnga'an, bâdâ orèng sè bânnya'an kapesimisan, bâdâ bânnya'an kaoptimisan. Dan semuanya nèka tergantung situasina. Kadang-kadang kita harus pesimis memang. Sètan, umpamana. Quran dhâbuwâghi, "Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budus syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Sètan nèka aduwwum mubin. Kenapa? Bayyinul adawah. Jelas mosona. Dhâddhi jhâ' pernah husnudzon ka sètan. Sama sekali. Sampèyan sè ghi' ngen-angen, sè sasèra onèng sètan atobhât, adâ' ghânèka. Sètan, sètan. Lakar sè nemmo lambâ' èlaknat sampè' ghu'-lagghu', Allah dhibi' sè alaknat. Bâdâ kadhâng nambu optimis. Conto dâri ma, ya optimis nèka bânnya', Pak. Ada bahwa kita nèka mangkèn teppa'an kabâdâ'ân ta' nyaman, è Malaysia teppa'an ta' lancar, Saudi ta' lancar, optimis saja. Yakin nemmo jhâlân, insyaallah. Padahal kadhâng-kadhâng lebbi ka pesimis. Ada orèng bhâjingan biyasa kurang ajar, pas tiba-tiba baik. Nah, nèka kenapa curiga sampèyan? Ghi tetep saja nyamana husnudzon, tapi kan pagghun bâdâ ruang khusus untuk kegagalan. Nèka mon istilahna manajemen, ada plan A, plan B, plan C. Bahkan sampai plan E. Itu sè ka'ènto. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, para hadirin, kaulâ ta' patè bânnya' sè èpessennaghina dâ' ka mantan sè empa' nèka, lebbi dâ' ka Tan Ali nèka. Kaulâ yakin, insyaallah, mereka akan jadi orang yang baik. Napa sè malarat ta' kabin, Pak? Ghâmpang, kan? Sè ngoca' angkahthuka marè, pas ngoca' qabiltu marè, sessa, pon. Masa' nempo ajhâri carana polong? Ta' mungkin, Pak. Nah, polè santrè. Santrè nèka biyasana ampon latihan è pondhuk. Tèng malem Jumat, kasa-kasa exercise. Itu sabâlâi. Mungkin sè èghâbârrâ' mantan nèka sèttong nè. What's next? Napa dâ' budina? Ta' osa mèkkèr râ'-berrâ' ghâllu, nah, santai, Bo. Sampèyan la santai, apa ghun berrâ' pèkkèranna polè, bâgi ghâberrâ'. Serius nèka, Pak. Napa bayangan kaulâ tentang mantan nèka sala kabbhi? Hampir semuanya sih. Lambâ' kaulâ ghi' ta' akabin, kassa' cè' pènterra pidato masalah mantan. Bagi kaulâ mantan nèka, akabin nèka satu hal yang luar biasa, extraordinary. Nèka sekali seumur hidup bân sapadân, santai bhâi. Anapa? Ternyata ta' serius ghânèka. Serius nèka. Ternyata tidak serius itu. Serius ini. Mènta ghâllu serius, ghi. Sè penting nèka, empèyan niat pateppa' kadhi. Kaulâ cè' yakinna mon orèng nèka ikhlas, insyaallah samporna. Kabbhi bhâreng. Nèka dhâbuna emba kaulâ, è kètab jhughân sakènto. Apapun yang ikhlas, murni, nèka dâpa' pagghun. Insyaallah dâpa'. Ah, torè. Nèka èlmo bhâi. Kaulâ bâdâ dhâbu nèka dâri Abu Hanifah. Mon bâ'ân ghun ngambuwâghi èlmona, bâdâ sè alèman bân bâ'ân, sètan, iblis, adâ' ghunana. Iblis nèka alèm kèng ta' ngamallaghi èlmona. Bâdâ kah orèng sè è dhunnya nèka pènterran bân iblis? Sobo. Kecuali ra adhim bâlângnga'an. Mon ra adhim bâlângnga'an nèka pènterran bân sètan. Onèng, ghi, ra adhim nèka sèttong malem ngajhi kètab. Ngajhi kètab sènè. Pas katondhu, pas tèdung. Sètan aghellâ' kassa'. Hah, rèya maca kètab ajhârè, pakatondhu bi' engko' tèdung. Ra adhim nèka pas ajâwâb. Sè engko' la karo terro tèdung ta' lem bisa. Dhâddhi maca kètab ma' la bisa tèdung. Sètan cèpo' co-koco, ya. Kecuali ra adhim nèka pènterran bân sètan. Mon sè laèn nèka, Pak, serius nè. Gus Baha kassa' alèm tafsir, sètanna Gus Baha pènterran polè tafsir, Pak. Habibie kassa' onèng aghâbây pesawat terbang. Lah, sètanna Habibie nè sètan sè lebbi pènter bi' Habibie sè terbang. Kepala sekolah, kiai, nèka sètan lebbi hebat. Sètanna Kalèbun contoh ghi. Sètan Kalèbun nèka paham betul dana desa. Kothè' Kalèbunna. Jhâ' bâghi kabbhi, sakonè' sabâ. Nèka kan dâri pènterra sètan. Ijâ la sètan sampèyan, Tad. Lah, napa sala kaulâ? Jhâ' la sètan sampèyan, Tad. Bânnè sampèyan sètan, jhâ' la sètan, Tad. Sini gila, Tad. Berarti kan nèka butuh improvisasi terus dari kita, ma'lè ta' kala. Lah nèka butuh literasi, Pak. Literasi ghi butuh pendidikan terus nèka pentingnya. Kor ikhlas nèka terpenuhi. Serius nèka, kor ikhlas saos. Sè ikhlas malarat. Orèng akabin nèka, mon ghun akabin ghâmpang, Pak. Artis-artis sè nakal kamma sè ta' bisa, torè. Artis sè kamma sè ta' ghedheng. Waduh, Pak, Tukul, Kiwil, kassa' artis komedi, Pak. Artis ongghuwân. Artis nèka biyasana sè akabin kassa', masyaallah, orèngnga ghântheng, sè binè' artis jhughân, rajin, samporna. Akabin kamma, è adâ'na Ka'bah. Atellaghi, ya, akhirnya. Makanya nakal kan ta' maso' nè. Artis lakè' ghântheng sè binè' raddhin, pasangan sempurna, perfect. Nèka atellak akhir. Akabin è adâ'na Ka'bah, Pak. Coba rèng Tambrone. Masya Allah, sè lakè' glowing, bhendhengnga. Sè binè' ta' temmo ro-karowanna. Akabin ka ustad kampongan, serra' ta, Pak? Ma' bisa ongghu, Allah nèka adil. Nèka masalah, Allah nèka adil. Nèka, onèng can tafsir Baghawi, can, koca' hikmah nè. Wad'u syai' bi maqamihi bil liqa', napa nyamana, kalabân pantessa. Kalabân pantessa Allah sè ngaghâli. Dhâddhi, empèyan macam kaulâ, termasuk bagian nèka adalah menerima apa adanya. Nèka lho. Kaulâ dhibi' nèka, alhamdulillah, andi' binè sè narèma bâdâna. Orèng kadhâng kaulâ ghi' tamburu. Berarti kan narèma bâdâna. Ghelluna. Dhâddhi, ènto, kèng ghun mon ka Tad Ali kaulâ mesthèna, Tad Ali dâ' padâ bi' kaulâ. Neng bâbâ, Tad. Serius nèka, rèng, padâ rèng lempon nèka. Ah, napa ta' apa engko'? Jhâ' nèka sè ngèdhingngaghi punya ustad bân santrè dhibi', lebbi sè ngèdhingngaghi bhender, ghilâ jhâ' ghâjâ. Oke, terrossaghi, nah. Ikhlas nèka kunci awal. Bahkan, kaulâ bhâi akabin ta' ikhlas. Serius nè. Dâri ma' kaulâ sè ikhlas, sè bâbinè' ta' kennal. Kaulâ katemmo sakalèyan tok lè, Pak, akabin. Ècok-ocok lè bân embu'. Ya' bâdâ nè'-binè' raddhin. Tèngghu fotona. Tèngghu bi' kaulâ. Kaulâ ta' endâ'â. Kaulâ ta' lebur jhâdhuwâghi. Kèng kaulâ ngako jhâ' raddhin. Pas ka Hasan nèka memainkan peran dengan baik. Almarhum. Anu, Mi, tèghâl kala abdhina saos. Èman. Langsung jâwâb kaulâ, "Abdhina saos." Angèn panas ka Hasan, bes terjun nèka. Umi adhâbu, "Iyâ la bhâkalan tok, Bu, yâ. Lagghu' orèngnga bâdâ na' ta'arufan." Ta'arufan. Bhâkalan tok. Ollè samènggu adhâbu, "Ayo kabin, Bu, yâ." Lah. Bilâ? Lagghu'. Abdhina andi' pangajiân lagghu'. Mangkat. Abdhina ghi' ta' kennal, mangkat. Abdhina ghi' terro onèng kandhâ, bismillah. Demi embu' nèko, ta' ikhlas sakalè. Bânnè demi Allah, la. Demi embu'. Amma ghânèka bâdâ pangajiân sè nalawa, pangajiân mantan. Kaulâ telpon towan romana. Kaulâ pangajiân ta' bisa entar, saporana. Anapa ra? Kaulâ siap kabbhi, kaulâ amantan. Kajhâng-onjhângan kaulâ dhibi' ta' onèng. Dhâddhi, sebelum akad nikah nèka kaulâ bân kèyaè, kaulâ ghi' enga' nèka, Kè Dul Adzim Bhângkalan nèka pas adhâbuwi, sebelum akabin, aniyat kadâ' tello'an kèyaè. Pokok ikhlas pertama. Lha kaulâ pas tacengnga' kaulâ. Iyâ, engko' ma' cora' ghi' ta' ngajhi sakalè, jâ. Napa bhâi dhâsar kalakowan nèka ikhlas? Sampon la ikhlas samporna kabbhi. Nèka mon dhâbuna majhâdhi' kaulâ Kè Muhammad Binyanyar. Dhâbu ka kaulâ, "Ma kana lillah dama wattasal, wa ma kana li ghairillah inqata'a wanfasal." Maso'. Beliau lakar orèngnga bijaksana, sih. Sèttong arè pernah adhâbu polè ka kaulâ. "Bâ'na mon akabin, Cong, kènga'è rè, nèka Tan Ali, kènga'è nèka. Mon terro ta' atokarna bân binè, ghâmpang. Jhâ' nyarè bhendher, nyarè sala." Kaulâ ta' paham, nyarè sala dâ' remma jhâ' abâ' bhendher, jhâ'. Pakellarè bâ'na bhendher, engko' sala. Conto sanèka. Ini tokar ghi. Sè salana bâ'na, salana sampèyan, salana bâ'na, salana sampèyan, atokar nèka. Coba sanèka, salana engko', Lè'. Akhèr sè binè' ngoca', "Bhunten, Ka', salana abdhina, Ka'." Aman ta' tokar. Ghuru-ghuru marè nyoba nèka, mojarrab nèka. Atokar bân binè kaulâ ngoca', "Salana engko', Lè'." Pas binè kaulâ ngoca', "Lakar salana sampèyan." Atokar polè nèka. Kaulâ pas sadar, pelajaran berikutnya adalah kesadaran nèka tidak boleh satu orang, dua orang. Sè maduwâ'ân nèka sè rèpot, bilâ-bilâ andi' bunto' sè èkoca' ana' nèka. Dhâggi' mon tao rassana andi' ana', tao rowet. Kaulâ pas paham, ya Allah. Ternyata orang korupsi itu demi anak. Orèng ngèco' demi anak, Pak. Ngèco' raskin demi anak, ngèco' bos demi anak. Ngèco' pèssè demi anak, ngèco' pulsa demi anak, alako riba demi anak. Karena terro anak bahagia. Bagi mereka itu bahagia, padahal itu neraka dan itu tidak bahagia. Lalu pelajaran ketiga nèka kata ahli napa? Jangan pernah lihat sesuatu dari bentuknya. Kaulâ cè' lebur ka Man Kadir Bhira almarhum, kaulâ bânnya' la pelajar dâri ka'issa. Sampè' jeddhing la bâdâ pelajaranna. Sampè' mon kalowar jeddhing Bhira, è lowar jeddhing nèka bâdâ tolèsan. Bân kaulâ skip è otak kaulâ nèka. Nèka Ustaz Maleon nèka. Nah. Wa qad tara, bân tor kadhâng nèngalè sampèyan, rajulan, dâ' sèttong lakè', la yafham, walakinnahu fi baitihil maktabah. Bâdâ orèng nèka lakè' nèka, ta' onèng napa nèka, tapè è romana kadhâng pustakaan, possa' bi' kètab, Bos. Kèyaè mangkèn ya sanèka jhughân. Sè la foto kassa, sè la WA, kètab kabbhi possa'. Kètab jâ-rajâ, Al-Um, Raudhah, ta' onèng maca kètab nèka, Pak. Wa qad tara, bân tor kadhâng nèngalè sampèyan, rajulan aliman, laisa fi baitihi siwa khamsi kitabin. È romana lèma kètab karo. Sampèyan mon ta' ka roma kaulâ, ta' kèra nemmo kètab nya'-bânnya' sampèyan. Bâdâ mangkèn kaulâ andi' kètab dus-dus kassa, èbâghi orèng bi' kaulâ. Sè kaulâ ta' maca kètab. La olatè tanya'aghi, Bu. Kèng torè mon adu'na maca kètab. Enten bânnè, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Sè ngabâs orèng dipotongna. Tad Ali nèka mon model la, ta' patè lakè', ten. Kèng bâsaghi dhâggi'. Santai ka sapangalan, torot bilâ polè pakacowa. Sè ngabâs orèng dâri war-lowara. Nèka cè' penting, ya, serius. Sampèyan onèng Sayyidina Ali, lambâ' ghulâ roma Sayyidina Ali nèka orèng gagah luar biasa, karena Ali nèka sampè' sakèng lebur Sayyidina Ali, tèghâ bân Syiah èkapatè'è tèghâ. Bi-lebbiyân Syiah nèka, ghulu neng Sayyidina Ali. Maca kètab ghulâ, kadhâ' apa Sayyidina Ali sè ollè Siti Fatimah nè? Sè koca' napa mangkèn bâgiyân habaib nè? Bâ'-abâ'na kan ta' èakoè habaib. Ghulâ, kèyaè budiyân nè kabbhi nè kan ghi' sabhâlâ'ân bi' ghulâ nè koca' akhwal. Khalun, akhwal. Jadi, bânnè keturunan Rasulullah, ca'na. Ca'na bângatowa ghulâ, ghulâ ghi' maso' keturunan Rasulullah. Ta' napa, ta' èakoè ta' napa. Ta' èbâghi ngabin Saripah, ya. Ya, ghulâ juga tao diri ta' kabin Saripah. Ghulâ andi' binè, cokop ka ghulâ nèka. Wilda nyaman, lebbiyân bi' Saripah ka ghulâ. Arè ghânèka, dâpa' dâmma lagi, bro. Pak, kamu gimana? Kètab, kètab, ghi. Sebelum nèka. Nèka mon pikiran bânnya' ghâllu, sana. Hah? Sayyidina Ali. Maca ghulâ kètab nyamana Tarbiyatul Aulad. Nèka kètab ghun sèra? Abah. Abah nèka kètab nyamana Tarbiyatul Aulad. Abah nèka ternyata makin lebih pinter, ajhâr terros. Kètab nèka mon bhâsa Indonesiana, cara mendidik anak. È dâlem kètab nèka bâdâ dhâbuna, nèka cè' lebur, nèka ma'lè po-seppo onèng nèka. Wa qala ba'duhum, adhâbu sabâgiyânna ulama, "Yusannu lil walid ay yu'ina waladahu bi ta'ati alaih." Sonnat hokomma kaangghuy rèng towa nolongè ana' ma'lè atoro' ka rèng towa. Bi alla ya'murahu ma la yastati'. Jhâ' soro bhârâng sè ta' mampu. Dhâddhi kèyaè nèka jhughân mesthèna nyoro santrèna bhârâng sè mampu ma'lè atoro'. Tolongè. Dhâddhi rèng towa nèka jhâ' maksa'aghi bhârâng sè ana' ta' mampu. Contona ana' pas èsoro alari 30 kilo. Otabâ èsoro akabin bân orèng sè cè' sarana, jhâu ta' kufu sara, ngene. Anèka jhâ'. È kètab nèka bâdâ dhâbu masalah Sayyidina Ali. Napa dhâbuna? Sayyidina Ali nèka orèng napa? Cè' tèghârjhâ' mènta. Sayyidina Ali nèka cè'èpon tèngghina, ta' cè' tèngghina, ta' cè' mandhâ'. Ngatengnga'an. Ghulâ ngatengnga'an. 70. Ta' tèngghi ghâllu kadhâ' Tad Kholil Kawakib. Tapè jhughân ta' kènè' ghâllu. Orèngnga adhimul batni, rajâ tabu'un. Wuh, kora. Pas dâina lèbâr. Ghulâ cè' lèbâr, dâi. Pas celleng. Celleng tapè syadidul adham. Sangat manis. Tad Ali ya, èngghi sè, tapè glowing aja. Terros napa polè? Lèbâr bâuna. Ternyata ta' seksi banget lho perasaan. Ini kan, kaulâ bân mènga apa sedikit. Ternyata Sayyidina Ali ta' sedikit. Tapi kassa orèng luar biasa. Pesonanya Sayyidina Ali nèka sampè' merontokkan rèng Syiah. Sampè' kleppek-kleppek kabbhi tèghâ sara ghâllu napa'an Syiah nèka. Jangan lihat orang dari anu, Sayyidina Abu Bakar nèka manabi ca'èpon ulama, bâk lempo. Padahal adâ' bhuto, engko' molaè maso' Islam, ta' pernah ngakan, ta' tèghâ lapar, ta' pernah kennyang. Ambu kadhi. Ma' pagghun bâk lempona, kasokanna Allah. Ma' ta' kasokanna Allah, cè' Sayyidina Umar, Abu Bakar, Rasulullah, nèka ampon seppo, aperrang lagi. Ma' bisa èpabâli polè bi' Allah kakowadhân kassa'. Mon kasokanna, jhâ' ngabâs orèng dhâri nèkana. Bânnya' lo ta' model sama sekali nèka orèng bhâghus. Tapè luar biasa kalakowan. Bâdâ polè, torè. Uwais Al-Qarani, bânnè sahabat, tapè tabi'in sè palèng bhâghus. La ngalè sahabat, sampè' Sayyidina Ali, Sayyidina Umar, èpakon du'a ghânèka. Orèng èbun-ghârembun. Lambâ' nèka Sayyidina Umar. Karna bân Sayyidina Rasul, bân Rasulullah èpakon du'a. Ketika haji wada'an Sayyidina Umar, bânnè haji Rasulullah, ketika terakhir Sayyidina Umar haji, è Mekkah nèka, wah, neng Ka'bah kassa'. Bânnya' orèng, wah, adhâbu, "Sapa sè dhâri Bani Qoron?" "Dhâri Yaman, sapa dhâri Yaman?" Manjheng kabbhi. Sè laèn, toju'. "Sapa sè dhâri Qoron?" Manjheng kabbhi. Sè laèn, toju'. "Sapa dhâri dhisa rèya?" Qoron jhughân. Ah, bâdâ orèng, wah, marèksanè. "Sapa sè anyama Uwais Al-Qarni?" Halo, halo, halo. Akhèrra pas bâdâ sèttong orèng nèka ngoca', "Bâdâ Sayyidina Umar sè anyama Uwais, kèng bânnè kadhâ' ghânèka, can. Ghânèka bhâghus ghâllu sampèyan." Kamma orèngnga bâdâ neng Arafah. Napa kalako? Mon embi'. Mon embi'. Sè ngèntarè ka Sayyidina Ali, bâdâ orèng teppa'na asolat. Solat sunnat kadhâng. Pas, "Oh, assalamualaikum." Èpaceppet solat, pas keluar, "Bâdâ napa?" "Sampèyan sèra nyamana?" "Kaulâ Abdullah." Abdullah kan kabulâ Allah. "Enten, sampèyan nyamana sèra?" "Abdullah." "Sampèyan nyamana sèra?" "Sè èberri' empun sampèyan?" "Uwais." Akhèrra pas, "Oh, sampèyan sanèka, sanèka, sanèka." Pas ngoca', "Lha, ma' onèng sampèyan?" "Rasulullah ngabâlâ ka kaulâ tentang sampèyan. Kaulâ soro berdoa ka sampèyan." Molar nèka. Orèng nèka ternyata èkerebbu' malaèkat è langngè', è bhumè dâ' artèna. Ma' bâdâ artèna jhâ' èpongon embi' bân rèng kampongnga. Ternyata orèng nèka sè palèng bhâghus orèng bâdâ nèka. Akhèrra, singkat kata, pas adhâbu, "Kaulâ ghi' terros ka Palestina." Sayyidina Umar matabâr, "Pola sampèyan bhuto kertas dâri kaulâ, ma'lè kawal bâgiyân rèng-orèng." Pas napa dhâbuna? "Pon tèghâl, kaulâ lebur ka nèka, tadâ' sè onèng." Bun-ghârumbun orèngnga, jhubâ' orèngnga, bâsana cora' jebbhâk aja, tapè ghu'-lagghu' aja. Masya Allah, palèng ro'omma orèng. Jangan pernah lihat sesuatu dari tampilannya. Nèka mon ca'na rèng mangkèn, raddhin nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ inner beauty, bâdâ external beauty. Nè, kabbhi nè, dâ' ghunana. Al-Islam hina. Islam nèka neng dâdâ. Dâlemma. Bânnè lowarra. Jhâ' ta' sala paham. Pokok sè akabin pas neggu' Islam. Ghi penutup dâri kaulâ. Kaulâ matora. Nèka kennèng tegghu' bân mantan, bân sè laèn jhughân, insyaallah. Fastaqim kama umirta. Istiqomah. Setelah sekian dâri ghellâ' ghi' bâri' aèng kok. Fastaqim kama umirta. Istiqomah. Istiqomah napa, ra? Ta' ghânèka masalana. Mungkin bânnya' sè sala paham. Kaulâ ghellâ'. Istiqomah nèka, dâ, bânnè pagghun-pagghun malolo. Bâdâ kèyaè kalambhina potè terros ngoca' istiqomah. Mon ca'na kaulâ kadhâng mèkkèr, "Enjâ' kèyaè jhughân ta' andi' kalambhi polè, parasaan." Napa nambu ghânèka? Oh, tidak. Bâdâ istiqomah nèka napa partai? Apalagi itu. Istiqomah nèka ala ma fihi Rasul wal ashab. Istiqomana atassa Rasulullah bân sahabat nèka ghânèka. Nè, mangkèn kaulâ tanya'aghi orèng segghut alumni nè. Sampèyan FPI napa bhunten? Sampè' ummi kaulâ ghellâ' adhâbu, "Bâ'na neggu' sapa, Cong? Habib Rizieq, Habib Lutfi?" Astagfirullahaladzim. Serius nèka. Dâ' orèng menyikapi mangkèn ra NU bân FPI. Nèka bân nèka. Kaulâ cèng-pancèng malolo bi' rèng-orèng. Malè sala bhânta napa? Mon ummi kan sakèng polana YouTube nya sanèka, kaulâ mator. Abdhina sèttong pedoman dâ' polè. Rasulullah, sahabat, ampon. Kaulâ ta' maso' kamma-kamma. Sèra sè neggu' sonnat, ghânèka sè teggu' kaulâ. Pan sala, kaulâ kalowar dâri ghânèka. Kaulâ ta' maso' kamma-kamma, kèng kaulâ pagghun bâdâ man-kamman, insyaallah. Santrè nèka okoranna pagghun nèka. Allah, Rasul, sahabat nèka nèka. Sèra sè teppa' bhendher, ghânèka teggu', teppa' sala, nyèngghâ. Bahkan jhâ' fanatik kadhâbâtâ sampèyan, kalèro nèka. Kaulâ bâji' ka nèka. Fanatik nèka Allah bân ka Rasul. Jhâ' fanatik ka pondhuk. Mon pondhuk bhendher, toro'. Pondhuk sala, jhâ' toro'. Wah, partai, wah, jhâ' ngoca' nèka. Ompamana sampèyan cekka' neng partai, sè ambu tako' èlang jabatan, jhâ' ngoca' istiqomah. Kè kepentingan politik, sè ketto marè. Istiqomah nèka dâlem nèka, Pak. Benang merahnya napa? Mon sampèyan ngangghuy ghânèka, Pak, non sapora, Pak, ngala' adh-dhahiri, bânnè tuan rumah nèka. Ngala' adh-dhahiri tok, kaulâ mator. Rasulullah pakai HP bhunten? Bhunten. Sampè' kaulâ pernah èpakaco bân ghuruna Abah nyamana Abdul Hamid Al-Kaf, rahimahullah. Beliau nèka adhâbu, "Orèng lambâ' jiyâ mukasyafah, tapè bin nur, satèya bâ'ân mukasyafah bin nar." Narè apoy elektrik. Mèn makin onèng Obama. Sèra Presiden Amerika, rèng Tambun Lao onèng lho, Joe Biden. Dhi kamma mon ta' dâ' YouTube, dâ' Facebook, onèng. Tapè bin nar, bânnè bin nur. Nèka mukasyafah palsu. Mukasyafah sè co-ngoco. Gara-gara nèka nè, akhèrra bâdâ ca'-oca', "Lora juwâli mon ta' listrik padam." Bânnya' kan ta' ustad sanèka jhughân, ustad nèka alim, mon laptop ghi' odi'. Tèmbhâng ta' bisa mèla matè, budhu polè. Anèka ustad cap napa sè? Sakit, ya? Saking pelekaan. Terus lagi, lagi. Dhâddhi kènto, istiqomah pateppa'. Pateppa' istiqomahna, ngala' benang merah aghâma nèka. Nèka istiqomahaghi. Jhâ' fanatik salaèn ka Allah bi' ka Rasul. "Man mata 'alal ashabiyah, mata mautal jahiliyah," jâ. Ruwet nèka matè nèka. Nanti kaulâ mangkèn nèka wah èyaddhu Islam nèka, Pak. Nanti antara Habib Rizieq, Habib Lutfi èyaddhu. Padâ Habib. Antara kèyaè nèka padâ kèyaè. Kita bersatu mestinya. Kaulâ kadhâng-kadhâng la ghellâ' dhibi', kadhâng kèyaè Bhângkalan atokar bân kèyaè Mekkasèn, pas ra tokar, bâh. Kaulâ nèka rèng Mekkasèn, embu' rèng Bhângkalan, ghuru Bhângkalan. Lè-bâlâ Bhângkalan, sè ajhi padâ sèttong kèya, kan ruwet atokar, kan dhi kamma sè atokar. Dhuk-pondhuk nèka la ghus-bhâghus la sebenarnya. Kè jhâ' mongghu ka bhungka'an dhuk-pondhuk nèka bânnya' tètèna. Tètè nèka sè marosak. Sè ngaddhuwân tètè nèka, Pak. Tètè nèka mon ta' ngaddhu, ta' ngakan. Dhâddhi, mon jhâ' mongghu ka bhungka'an tètè nèka sè, tètè buwâng tètèna. Bânnè ka bhungka'an sè buwâng. Mon kaulâ andi' kan pao, akar kaulâ andi' kan pao. Kaulâ andi' bân pao. Roko' bân pao, Pak. Mon bâdâ tètè kan pao, jhâ' kan paona sè pogher, Pak. Tètèna bhâi nyèngghâ. Salamet sampèyan. Dhâddhi mon bâdâ orèng ngako, "Kaulâ nèka orèng Tebeta, kaulâ nèka orèng nèka, orèng nèka," la jhâ' parcajâ, namong èdu-kaddu akhèr. Lebbi yakin saos kèyaèna ta' sanèka. Yâ, kadhâng kèyaè sè kènten noro' kadhâng. Èbhândhâ cabis mator, wah, marè. Nèka sè melara, karena kaulâ mator nèka, ma'lè sampèyan ta' sala. Kaulâ cè' terro Islam bersatu. Maka mangkèn nè, seandainya NU, FPI, Muhammadiyah, wah, bersatu, abuh, kejjhâ' bânnya' sè kè' tabu' rèng ramè-ramè nèka, Pak. Sayang, ta' bisa, sè nomor satu ta' bisa. Apa padâ bi' Barcelona bi' Madrid, asa? Padâ bân Persija, bân Persib. Padâ Persebaya bân Arema. Apa kaulâ mon neng Malang Arema kaulâ, Pak. Akuliah Arema, aku kusal Arema, asa. Tidak mulai ke mata-mata, Sorbhâjâ, totop iku. Sè pati kadhâng. Gus Ipul kassa pernah sakalèyan neggu' pertandingan Persebaya, pas ngangghuy sal bârna ijo. Wah, dâpa' ka Malang, mèyan pas neggu' Arema, pas langsung pengkhianat kabbhi sini. Pak Gus Ipul ngoca', "Saya nggak mau ikut-ikut sepak bola, nggak berani saya." Kèng ghun nèka penutup dâri kaulâ. Coba pèkkèr sanèka, empèyan nèka mon sepak bola, cè' bersatuna. Kaulâ sè kasambu' ta' sanèka. Kaulâ nèka mantan penasehat Madura United. Kaulâ mantan penasehat, kaulâ onèng. Kalowar kaulâ. Ternyata sepak bola ta' lebur, ta' abhâjâng kadhâng na'-kana' nèko. Kassa orèng kamma empèyan, orèng Bhângkalan, orèng Sumenep, orèng Sampang, napa salamma? Salam sèttong dârâ. Tarètan dhibi'. È Bandung ghi, tokang juwâl satè kassa, mon bâdâ Madura maèn, manèko. Salam sèttong dârâ, tarètan dhibi'. Bahkan bukan hanya sepak bola, sampai sepeda motor nèka lho. Onèng empèyan nèng Kalèbun Fahri, kassa ketuana geng RX King, King Community. Bâdâ sè lebur CB. Bâdâ sè lebur Panther. Ah, coba lebur Alphard kan nyaman. Lagi Panther pas èkaleburi, pas bâdâ IPCI. Anapa? Saling bantu-membantu, ra. Umpamana sampèyan lebur ka CB, pas rosak tengnga jhâlân, telpon komunitasnya. Ètolongè sampèyan, dâteng kabbhi. Sampè' bâdâ gathering neng Gunung Bromo, entar na'-kana' ka sè ka Bromo kabbhi. Pa' Kalèbun nèka kadhâng bâdâ, Bun, bâdâ Jhâbâ Bârâ'. Lako napa? Biyasa, touring. Touring, jâ'ân. Berarti padâ king, kompak, padâ bi' tarètan, lebbiyân malah. Mon untuk sepeda motor, mon untuk kesebelasan, untuk ngobbu mano' bi' ajâm, mereka kompak padâ bân tarètan. Lah, untuk Islam, pas nafsi-nafsi. Kamma pèkkèranna. Dhâddhi moljâ'ân kamma mano' bân Rasulullah. Nèka mangkèn nèko orèng Madhurâ cè' buwâjâna, ghi' ngangkèng ngènom Aqua, ta' lè. Awal juwâl bârung Aqua bânnya'. Dhi' remma, ghânèka pon rèng mangkèn imanna, ghânèka dâ' polè. Syukur sè tako' koro ghun, kalau kayak gini dianggap benar, engko' nèka pola bhâghus kabbhi, kèra nèka bhâi. Pas bilâ sè mennang moso Amerika? Asaèng pun tak mungkin. Jangan-jangan pendidikan kita ada yang salah. Jangan-jangan dhuk-pondhuk mangkèn korang nih. Jangan-jangan madrasah mangkèn korang. Jangan-jangan langghâr-langghâr mangkèn, ah, langghâr la matè. Dhâddhi nèka dhâddhi masalah cè' rajâna. Dhâddhi mantan sè empa' nèka, nèka pèkkèr. Ghu'-lagghu' lahirkan anak-anak yang luar biasa. Semua dâri eppa'an bân embu'na. Can sèrana, kaulâ kanca, Idrus Romli kanca kaulâ akrab. Abdus Somad kassa' ghi' kennal nabi kaulâ bân Idrus Romli. Sèra polè Adi Hidayat, ah, sèra polè kassa' Gus Baha, sèra polè kassa' adhâ'âr nasè' kabbhi, Pak. Padâ bi' empèyan. Can empèyan Gus Baha kan bellèng, no. Abdus Somad kan apa? Adi Hidayat kassa' apal Qur'an kassa'. Ca'na Pak Supari nèka èngghi palang Qur'an sèttong, la coba Qur'an ghântè obâ, mon ta' apal. Supari iri, kan. Kassa' kabbhi kassa', lè, kabbhi kassa', adhâ'âr nasè' padâ. Kaulâ nèka kan sè buntu, ghellâ' teppa' kan sè buntu, ghellâ' ghi', alhamdulillah, ghi' èberri' ngèrèngè. Mokka' sè buntu, ah, padâ ngèrèngè, masyaallah, langsung ngembang mè' kaulâ. Remma pengurusnya. Lakar betul, ngèrèngè nèka bâdâ proteinna. Iyâ, kèng cè' pabrik nèka kèya. Dhâddhi nèka. Mon bâdâ sala lopot, kaulâ nyo'on pangapora. Ngèrès-ngèrès ka kopèng kaulâ sè ngabâlâ, Pak, ta' tèghâ kaulâ, kèng nambu. Mon bânnè kaulâ sè polè. Mè' ta' kèra bângal. Kaulâ hanya ingin masyarakat Islam nèka bersatu, itu aja. Mon bersatu kita menang, napa apa? Jumlah kita banyak kok, lho. Indonesia nèka Islamnya terbesar seluruh dunia jumlahnya. Tapi mangkèn kita, khotbah Jumat nèka nembu dâri pemerintah. Wacana sanèka. Nè mangkèn nè pekan ngajhi nè, coba aghâbây pekan ngajhi, langsung èpanggil Pak Pengurus bân panitia nè. Mangkèn ta' bisa lakon apa, kerumunan ta' ollè, ta' ollè, pokokna ta' ollè sakalè. Masya Allah, dhâddhi mangkèn nèka dâpa' ka jhâman sè kèra nèka. Welcome. Bhâjrâna sèttong hal sè kaulâ sokkor ka Allah jâ' ko' bânnya'an. Kaulâ bânnè bâgiyân dâri rezim nèka. Kaulâ bânnè pendukung, tapi. Dhâddhi nèka kaulâ ghu' parèsana Allah, mator kaulâ. Abdhina adukung mosona. Dhâddhi apa mosona? Dhâddhi menteri samangkèn. Mantap. Bânnè kaulâ nèka lebbi dâri kaulâ, Bang. Nèka kasokan Allah kabbhi. Para rabu, para hadirin, nyo'on pangapora, kurang lebbina sakèyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.